Ji navenda nûçeyan ya Radyo Dengê Zelal, silav û rêz guhdarên hêja û xoşewîst, geşta me a demejimêr 12 dest pê dike bi girîngtirîn sernûçe. Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê ragihand ku ew pêşmerge wekî artêşekê şer dikin. Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ'ê 50 Kurdên li herêma Kobanê serbest berda. Şanda hikûmeta Tirkiyeyê li gel serokwezîr û wezîrê pêşmergeyan civiya. Belê niha jî berfirehiya nûçeyan. Dîsa Rojbar, Fermandeyê Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê Mehmûd Berxwedan got ku ew gel li gel hêzên pêşmerge wekî artêşekê tev digerin. Berxwedan bi bîr xist ku di şerê li hemberî endamên rêxistina DAIŞ'ê de însiyatîfeke di dawiya meha cotmehê de ketiye destê wan de û dest nîşan kir ku bi pêşmerge re ev ev yek bi pêşmerge re wekî artêşekê li dijî wê rêxistinê îro şer dikin. Belê guhdarên hêja di derbarê wê mijarê de berxwedan bi bîr xist ku di şerê li hemberî endamê rêxistina DAIŞ'ê însiyatîf di dawiya meha cotmehê de ketiye destê wan de û dest nîşan kir ku bi pêşmerga re ev însiyatîf qewîntir bû û xurtir bûye û her wiha got, Piştî pêşmerge derbasî bajarê Kobanê bûn hemû bi di pêşwazîkirinê hem jî di hevdîtinan de Têkiliyeke gelekî erênî derkete holê, di navbera me û pêşmergeyan de diyalogeke xurt aferiye, pêşmerge di hevdîtinan de destnîşan kir ku ew jî her tiştî re amade ne, nûçeyên çapemeniya Tirkên gotine beriya me hin pêşmerge ku firar kirine ne rast in, bi armanca reşkirinê hatine weşandin. Fermandarê YPK'ê diyar kir ku ew rewşa sivîlan li bajarê Kobanê ne baş e û got, DAIŞ her roj li navenda bajêr û li qiraxên bajêr êrîşî sivîlan dike, li aliyê din demsala zivistanê dest pê kir û sivîl li bin konan jî ji pêwîstiyên jiyanê yên bingehîn bêpar in, hewl didin ku bijîn. Erkekî herwekî eleketrîk û av jî tune ye û mercên jiyanê li wê deverê gelekî giran in. Rêxistina DAIŞ'ê zêdetirî 50 Kurdên herêma Kobanê ku di meha Sibatê de li parêzgeha Reqayê girtibûn serbest berdan lê hîn çarenivîsa nêzîkî 110 kesan jî ne diyar e. Li gorî agahiyên Rûdawê zêdetirî 50 kesên ku berê Li parêzgeha Reqayê hatibûn girtin û DAIŞ'ê ew biribûn zindana xwe li bajarê Munbicê yê girêdayî parêzgeha Helebê û piştre ew careke din vegerandin Reqayê, doh ji aliyê wê rêxistinê ve hatine berdan. Lê hîna çarenivîsa girtiyên din ên Kurd ku di hejmara wan nêzîkî 110 kesan e ne diyar e û kes tiştekî li ser wan nizane. Di nozdeh meha Sibatê de ya borî de di derdora 160 Kurdên herêma Kobanê li nêzîkê gundê Aliyê li ser riya navdewletî ya di navbera parêzgeha Reqa û parêzgeha Helebê de ji aliya rêxistina DAIŞ'ê ve hatibûn girtin. Ew welatiyên Kurd bi deh heta 12 mînîbusan ber bi sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê ve diçûn, dixwestin derbasî Başûrê Kurdistanê bibin ji bo ku li wir karibin û di debara jiyana malbata xwe peyda bikin. Belê guhdarên me hûn li dengê zelal guhdar dikin. Şandeke hikûmeta Tirkiyê bi serokatiya şêwermendî Wezareta Derve yê wî welatî Ferîdon Sînîroglu dahatî hat ku Hewlêrê û li gel Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî û Wezîrê Pêşmergeyan Mustafa Seyîd Qadir civiya. Çavkaniyeke ji Başûrê Kurdistanê ragihand ku şevê din şanda hikûmeta Tirkiyê li gel Serokwezîrê Herêma Kurdistanê û Wezîrê Pêşmergeyan li bajarê Hewlêrê civiya. Di derbarê naveroka wê civînê de çavkaniyê tu agahî nedan, tenê got ku encamên wê civînê erênî bûn. Belê guhdarên hêja do navenda erka xweparastinê ya bajarê Dirbêsiyê hinek name belavkirin tê de doza kirin ku kesê ku ji we leşkeriyê têne xwestin gerek li wê vegerin û êdî ew ê leşkerî yan jî erkê xweparastinê wê dest pê bike û her malbat ku zarokên wan di binya 18 heta 30 salî de bin divê ku bi erkê xwe rabin. Li ser vê mijarê Radyo Dengê Zelal nerîn û helwesta hinek xelkên bajarê Dirbêsiyê werdigire. Ji alîkî de baş mere parastina xwe bike, parastina erdê xwe bike, parastina mala xwe bike, parastina namûsa xwe bike, her şexsek ji alîkî aliyê xwe de. Bes hinek hene mesela tedel wan tê mesela bi rastî bikun sê çar hebin. Yek derketî dewletê derve, yek ji wan mesela ne sax bi vir dûr de yek tenê ma. Viya jî her derkeve kawê kî mala wan bimîne. û ji alîkî baş mesela gelek zirûf hene nahêlin insan here mesela wek min Min ji malbatê şehîdan e ev mala mafî yani nav mesela yek şehîd ketî yekî dî şehîd bikeve ji vê malê mişkile yî. Xaf xortana ne tedrîb kirine ne eskerî kirine ne tiştik kirine kayê çilo harin hê hema va ana ka xortê me çûn va mitzewicin meselna û çûn ev zarokê kî wan xwedî bike piştî van zaroka jî ne mitzewic bi kanî ana mala ku xortik tenê li ber bi xortê wî hebin û hemû reviyan ji vî cewî derve çûne Xortik tenê li ber destê wan û pîr û kal û giş distê wan dikayê kî wan xwedî bike. Me va em distê lawkê xwe de nikayê kî me xwedî bike. Bavê îzlamê mezin û kes tune ye. Ez dibêjim ev nerîna eskeriyê yanî leşkeriyê ji bo bajarê xwe tişkî pir baş e bi rastî. Ya sê çar xort li malê xortek here ti tehda wê tune yanî. Berê gotin ê wehîdê ê camî ve camê re qediran bes îca wextê her du jî li hev bikin Hîn çêtir her du encûman wê xweştir bibe wê bêtir jî bê naskirin yanî di nav milet de. Walla qerarek ne di ciyê xwe de ye û ne di wextekî munasib jî de ye. Berê derdê xelkê besî xelkê ye. Yanî meselen anak iqtisadiyen alem ne muherrer in, xelk feqîr in, zarokê xelkê ji xelkê re kar dikin, emel dikin, şixul dikin. Dipirsin kî wehîd e, ne dipirsin kî xwendevan e, ne dipirsin kî mizewec e. Belkî şexsek heye yanî muîn ji aîla xwe re tenê ye. Belkî yek heye talibê medresê ye. Ev xortana sîleh ji wan girantir e rûsî. Ma karin ra ji Rûsiyê û herin. Ne muderreb ne tiştek wê wan bibin têxin pêşiya cebhata ma bi vê terîqê me re di rêwe Kurdistanê distîne. Me re bi vê bi vê çîkê Kurdistanê distîne. Gi xort ne muderreb bi, gi ne hazir bi, gi emrî ne munasib bi, gi gi wêri bi. Mesela xortê me ana saet dibin heş newêrin şari'a bimînin. Wêr nere têkevin cebhê pêşiyê de. Ji alîkî di baş e û ji alîkî di jî ev îtîfaqî heye yanî. Yanî piştî îtîfaqiyê va wê bi milet jî wê wan jî ew ê ji wê mirtah bane yanî wê bi piştî qerar piştî îtîfaqiyê ba ya û gelek hebû li halê xwe bişane ya. Nerim yanî milet acizbûnek li cem wan çêbû wextê alem cebir kirin. Seyara daxistin ji foksa daxistin. Hinek hebûn bi bavê xwe re bûn, hinek hebûn bi dayika xwe re bûn. Ev eskeriya hanê ji terefekî tenê yê. Me dixwest tiştekî xuya ba, hedefek xuya ba yanî pêşiya çavê xelkê te nas kir çawa nas bikirana ka wê berê vê cêşa hanê ka yê bi ku ve bê, ka wê çilo bibe, ka wê çawa bibe yanî hedefek wadih tune yê. Nîzam va hînê meselen di mentiqeyê de yê, nîzam hînê di Hesekê de heye, di Qamişlo de heye. Ev cêşa hanê çê bibe meselen tu wê bibe Qamişlo, tu wê bibe Hesekê ka yê bi çi rengî wê teamulê bi nîzam re bike. Şer û pevçûn li bajarê Kobanê dijwartir dibin şervanên Kurd jî ji qonaxa bergiriyê derbasî qonaxa êrîşkirinê bûne. Piştî gihiştina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi çekên giran. Çekên giran ê ku hêzên pêşmerge li gel xwe derbasî bajarê Kobanê kirine hişt ku cûreke ji hevsengiyê hêzê ya şer de çêbibe ji ber ku herî niha çekdarên DAIŞ'ê bi çekên giran êrîş dikirin û şervanên Kurd tenê çekên sivik di destê wan de bi. Li gorî zanyariyan ku ji nava bajarê Kobanê tên belavkirin, hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi çekên giran pêgehên çekdarên DAIŞ'ê bi taybetî li eniya rojavayê bajêr topbaran dikin, bi vê yekê re jî şervanên Kurd re hatine vekirin û rê ji wan re hatiye vekirin ku êrîşên giran bibin ser çekdaran, çekdar jî li wê deverê direvin. Niha jî hêzên pêşmerge û şervanên Kurd êrîşeke dijwar birine ser çekdarên DAIŞ'ê li eniya rojhelat û başûrê Kobanê ji bo pêkanîna Beşdarbûna zêdetir di çarçoveya proseya azadkirina Kobanê de. Doh roja Duşemê Wezîrê Bergiriyê Kantona Kobanê Ismet Şêx Hesen diyar kiribû ku niha hêzên Pêşmerge. bi çekên giran mil bi milê şervanên Kurd êrîşî çekdarên DAIŞ'ê dikin. Ismet Hesen di daxuyaniyekê de ragihandibû ku 65% ji bajarê Kobanê di bin kontrola şervanên Kurd de ye û yê mayî jî di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de ye. Lê li gel hatina pêşmergeyan ji bo Kobanê, di yek rojê di dê ê borî de hevsengiya şer were guhertin û bajarê Kobanê ew bi temamî ji çekdarên DAIŞ'ê were paqijkirin. Çar partiyên Rojavayê Kurdistanê ku beriya demekê li paytexta Herêma Kurdistanê Hewlêrê kongreyê xwe li dar xistibûn tê de yekîtiya her çar partiyan ragihandin. Lê ji wê demê heta niha ve tu konferans nehatibûn lidarxistin. Ev cara yekê ye ku li bajarê Elmanya Dortmundê konferansa Partiya Demokrat a Kurd li Sûriye tê lidarxistin. Nûçegihanê me Mihemed Xelo ev mijar şopand û rewş û encama wê konferansê ji me re diyar dikir. Di yekê meha 11 li bajarê Dortmund li welatê Elmanya konferansa damezrandina yekemîn ya şaxa Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li wî welatî hat lidarxistin. Ev konferans bi amadebûna 260 kesî hat lidarxistin. Ji nava van 260 kesî 27 kes û du kesên din wek yedek bi giştî 29 kes hatin hilbijartin ji rêveberiya vê şaxa nû ya Partiya Demokratî Kurdistan li Dortmundê. Xezala Elî keça ku hatiye hilbijartin wek seroka vê şaxê ji Radyo Dengê Zelal re axivî. Û navê konfrazê me Berxwedana Kobanê ye. Li konfrazê me li Dortmund bû li bajarê Elmanya bû. Wêna gelek mezin bû yanî teqrîbên dora 260 270 kesa hebû. Hem hem însanê adî bûn hem hizbî bûn hem hemî hizbî bûn hem însanê wilo hatibûn hin siyasî hebûn. Em kar dikin ji bo em miletê xwe hemiyê dikin ji bo Kobanê ji bo her kesê kesê Sûriyê de ser jiyana Sûriyê ser jiyana ke ehzabê Elmanya de ke ehzabê ji dervatê Elmanya hemî devera em vê jiyanê dikin. Ev konferans ser her tiştî û mecal ji her kesî re hebû sualê xwe dikirin û serbestî derbas bû û gelek kêfxweş bû ti meşakil tênebû. Hemî jî yanî serfirazî jê deyketin û yanî gelekî kêfa alemê hat kê û edweyên nuh çêbûyîn û mecal dan xelkê, xelkê xort derbas bûyîn, gelek civatê ciwan derbas bûyîn. Wana niha xwe întîxab kirin û elhemdullah hemî jî serfirazî navê wa hatin û yê vê karê berdewam bikene û em pê serfiraz bin û karê xwe bibin serî. Yanî feydekî bidin miletê xwe, miletê wa feydê ji wa bibîne, li kel Ewropa be, kel Sûriyê be, çi deverê Kurd tê de hebin, ez vê dengê xwe digihînim her kesî, çi însanê Kurd be, arkaya miletê xwe bige, ber jiyana di xwe de herê werê, ber karê xwe de herê werê, ber partiya xwe de herê werê. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li ser Kobanê Xezala wisa ji me re got. Û ne di wê baweriyê de bin ino rojekî ino ev bajar hemî ji bîra me çûne û em karê xwe dikin ji bo miletê xwe yê Sûriyê, ji bo miletê xwe yê Rojava û gelekî em dengê xwe rê dikin ji Kobanê re û em ser jiyana Kobanê jî em me axift ser jiyana Kurdê Sûriyê hemî yanî jiyan jiyana me ye Kobanê Kobana me hemiyan e û li Qamişlo bê hege Dêrik bê heger Tirbispî bê hege Dirbasî bê hege Serê Kaniyê bê ev milet miletê me hemiyan e em karê xwe dikin ji bo miletê xwe yê Sûriyê ji bo miletê xwe yê Rojava ji bo miletê Kurdên Başûr ji bo pêşmerga ez her bijî û serê xwe tewîn ji pêşmerga re û pêşmergeyê îro derbas bîn Kobanê de û şerê şerê xwe di Kobanê de dikin û dijî dijmina û dijî terorîsta. Xezala Elî ji me re da xuyanîkirin ku di dema hefteyekê de ew ê civînek ji bo hilbijartina endamekî Kurd di Îtîhad Ewropî de bê lidarxistin. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Mihemed Xelo. Êrîşeke ket hundirê avahiya Rêxistina HDP'ê ya Enqereyê û êrîşê endamê Meclisa Partiyê ya Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê Ahmet Karataş kir. Êrîşkar jî bi kêrê qirika Karataş jê kir lê bilingê wî jî birîndar kir. Li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin kesekî îro danê sibê ji Erziromê ji hatiye Enqerê û bi telefona navenda HDP'ê ve geriyaye û bi ber bi telefon bi sekretêr ve hatibû girêdan, sekretêr telefon vekir û agahî da. Dû re danê sibe êrîşkar hat avahiyê. Li kolana Midhet Paşayê Ehmed Karataş. ê ku hinkî li avahiya partiyê bû, derî vekir, êrîşkar qirika Karataş jê kir û kêr lingê wî jî da. Ji ber şopa xwînê ya li parwazên pêlikan, êrîşkar ji avahiyê reviya û tê texmînkirin ku pelik bi kar aniye. Sekretêrê ku ji bo vekirina avahiya partiye danê sibê hat, li bûyerê rastî agahî û polîsan da. Lêkolînên polîsan li cihê bûyerê dewam dike. Hat dîtin ku telefona êrîşkar li avahiyê partiyê jê ketiye. Karataş rakirin nexweşxaneya Nimûneyê û rewşa wî krîtîk e. Serokê Rêxistina HDP'ê yê Enqereyê Orhan Çelebî di derbarê bûyerê de agahî da û diyar kir ku ew li bendê ne ku êrîşî tavilê bê ronîkirin. Çelebî got, Hînê em baş nizanin Ka çi qewimê ye? Lê belê piştî telefona kesekî ku gotiye wê danê sibê bi partiyê êrîşê rû da, pêkane ku êrîş yekser li hemberî partiya me hatiye kirin. Hat ragihandin ku ji ber helwesta desthilatdarên Tirkiye ji êrîşa çekdarên DAIŞ'ê ser herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê Tirkiye di hevkirikiyê de bi destxistina endametiya Encumena Asayîşa Navdewletî serneket. Li gorî raportekê ku ji aliyê Navendeke Lêkolînan a Amerîkî ve hatiye amadekirin û di medyayê de belav bûye, îdareya Serok Obama gelek ji helwesta Tirkiyê li hemberî êrîşên rêxistina Dewleta Îslamî ya radîkal DAIŞ'ê li ser Kobanê nerazîbûn, lewma Amerîka û çend hevpeymanên xwe yên Ewropa kar ji bo vê yekê kirine û nehêlin Tirkiye kursiya endametiya Encumena Asayîşa ya Navdewletî bi dest bixe û ew armanc jî pêk hat. Di hevrikiyê de bi destxistina kursiyê de endametiya a Encumena Asayîşa Navdewletî de Îspanya bi cudahiya 72 dengan karîbû Tirkiye ji endametiya Encumena Navaborî bêpar bike. Belê guhdarên hêja, guhdarên Radya Dengê Zelal nûçeyên me yên siyasî bi dawî bûn lê hîna bultena me berdewam dike. Navenda Zelal wekû navenda çand û hunera kurdî li bajarê Dirbêsiyê tê naskirin ku yekemîn navend bû hatiye vekirin hîna çalakiyê xwe berdewam dike. Ne tenê di warê xwendin û perwerdeya bi zimanê kurdî de û di mozîkê de jî lê belê di warî temrîdê perestareyê de. Hevkarê me Ehmed Şêxmûs Çalakiyên vê navendê dişopîne di vê raportê de. Ji destpêka kar û çalakiyên Navenda Zelal, navend dest bi karên mirovî mîna xuleya pirestariyê jî kir. Ji destpêka wê ta nuha zêdeyî heşt xulan bi dawî bûye. Jê pênc xule bi alîkariya pirestar Bavê Dîrok hatiye bidawîkirin. Bavê Dîrok ew bi armancekê kar dike û li ser karê xwe ji Radyo Dengê Zelal re wisa axivî. Berî her tiştî em spasiya Merkeza Zelal dikin ku ev kar kirin, ev derî vekirin bi rastî mentiqa me bi hacetî vî karî bû bilexes ev muhna temrîd û bi îtîbar karkê însanî yê berî her tiştî. Êm ez yek wek ke şexs ez dibînim inu her malek yek bielime vê dewrê muhnak însanî yê û bilexes dema ana em tê lazim e her malekê yek hebe bielime vê dewra temrîdê. Û ji ber ji rojê tên wê ji me re lazim bibe. Merkeza Zelal ev kar kir û em jî war arîkarin û her yek ji me tewî em tên vî karî dikin. Cem me çêbû ana ev dewra pêncayê a temrîd em me bixericînin a pênca haliyên ketî dirûsê emelî de. Nêzîk ma ew ê jî xelas bi û hîn jî wê karê dewratê temrîd êm bi nisbê ji min re ez hazir im ez berdewam kengî bixwazê bêm. Şagirtên xulê li ser wê û bi çi armancî hatine ji bo dengê Zelal diyar kirin û gotin. Navenda Zelal ji me re gotin ku dewre heye û em karin wan bielimînin û ji bo wan misaeda ehlê xwe jî bikin û em bixwazin wan biwezifin. Ew em hatin exlebiyê ji bo misaeda milet bikin û ji bo em biwezifin. هدفم أول شيء عمل إنساني إنه يعني شو عائلة هب لازم إنسانك تيد هب ناس كر بالتمريض بسبب يعني أفدا ما مد قالك لازم دب وثاني شيء خوازم سر شهادة تدي أسبوع صفم بسبب إنه حاجة تاويمة. دوري ما ده چاو در باز يعني دست که کاری نظری بود روسی نظری بون او جيگه كيف داوي هي ما مستا نبستني سر چكا در زياري مد سر معلومات نعامة رمد سر درمان رمد قال ما فايدة جيكر انا هم كتنا درزي عملي جرأت جير دبي او جي يعني تشكي نهج مرة دبي معلم. مامۆستێ ما gelekî baş û em spasiya wî dikin û gelek em kêfxweşin pê. Bavê dîrok diyar dike ku ew bi çi awayî xulê pêşkêşî şagirta dike. طلاب دەستپێکا وێ الجمع دورات تمرين مكري سر دم مرحلة مرحلة نظري يك عملي دوي دوران نظري ده طبعا روك الدوس يعني درسك الدوس سيجاوا ام از دموانا ادبينم طالبك او طالبك نهاتيش بوك بعلمه او يا حسن بامري وي طالب وي طالبه دفحصا نظري ده او يا در يجي ابدا ايدن نقلن دوره عملي. طلاب سير بي وان كان مشتر بيجم صدين نوت بالفعل هاتن تين دعلمن اي ماجي ام جوار تخسير ناكن يعني زيدي جار كام مستعد جوار فقرين شرحة درسي هجر فيم نكرن وقال لك دورات الدربيسيه بقول نوك اي مركزها زلال ايجو خارجين مش فعالي زيدي جار كش مرقوتنا طلاب تا ايجو خارجي من بين جمج برك بالفعل تعلم الدورات الجموع هبن جوار لازم هر نور بالشغل. يعني قال لك يجي دكتورة يجي مرقوتنا وبين الجمع العيادة مش برق انه دوري يقول مركزها سلال دوري كرنا خرجينا بالفعل علمين. نبس علمين الجكادر زيتنين علمين حتى درمان ونافي درمان وأب درمان جبوتشي في رنگه يعني في شكل كيف رهم وعند علمين براستي كماني تنا جامعة قش تقصير ناكن جي سر بلندهي براستي. Li gorî rêveberiya navenda Zelal ji me re axivîn ku karê wan li gorî pêdiviyên xelkên Dirbêsiyê ye û ta ku daxwazî hebe ew ê di karê xwe de berdewam bin. Ehmed Şêxmûs, Radyo Dengê Zelal, Dirbêsiyê. Belê guhdarên hêja bi vî awayî bultena me a demjimêr 12 bi dawî bû. Ji bo zanyariyên bêhtir hûn dikarin li rûpela me ya Facebookê bi navê Radyo Dengê Zelal vegerin. Îro ez bi we re bûm Ekrem Talo. Heta sibê bimînin di saya Xwedê de dem baş.